Komunidade hamutuk ho autoridade inisiativa realiza Kopa Natál hodi hametin pás no unidade iha suku Garewai. Komunidade hamutuk ho autoridade inisiativa realiza Kopa Natál ho objetivu atu hametin unidade, pás no fraternidade iha suku Garewai, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Prezidente Komisaun Organizadora Gilberto José Maria Guterres hateten, komunidade nia esperansa liuhusi atividade desportiva ne'e bele halakon problema hanesan asaltu malu, tuda malu no ódiu malu iha suku Garewai. Objetivu husi Kopa ida-ne'e hakarak atu hametin pás, estabilidade iha suku Garewai. Tanba baibain iha ema barak nia hanoin katak Garewai sempre famozu ho muturabo, tanba ne'e mak ami ho inisiativa rasik hakarak atu kria Kopa ida-ne'e. Ba komunidade hotu-hotu, husu mak kontribuisaun, kolaborasaun, halo oinsá para ita hamutuk hodi garante pás to'o jogu ne'e remata. Líder komunitária suku Garewai, Arlindo Belo Freitas, husu ba komunidade no joven sira atu hatudu amizade durante jogu. Dala barak liu ema prega liafuan lubuk ida ba ita Garewai. Entaun, bagi mak oportunidade Natal Cup ida-ne'e atu hatudu ba sira katak Garewai la hanesan ema hotu-hotu nia hanoin. Garewai ida uluk, Indonézia nia tempu, Garewai ida agora la hanesan. Entaun, bagi mak hatudu ita-nia komportamentu tomak ba sira, i animasaun ida-ne'e, ita la'ós atu manán muturabo. Maibé hatudu ba lazu amizade, fraternidade, pás, estabilidade mak ita. Komunidade Beatriz Correia hateten, sente kontente tebes ho Natal Cup ida-ne'e, tanba foin primeira vez realiza iha suku Garewai. Ha'u sente kontente tanba foin primeira vez. Labarik joven sira iha inisiativa tomak, ho suporta husi Garewai oan, empreza husi Garewai oan. Jogu ida-ne'e, ha'u sente kontente no apresia tebetebes. Ha'u hakarak nafatin husu sira-nia konsiénsia tomak, sira-nia esforsu tomak ne'ebé di'ak, atu nune'e jogu ida-ne'e bele nafatin la'o ba oin. Jogu ne'e hahú husi loron 20 no remata iha loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. No jogadór sira mai husi komunidade aldeia ualu iha suku Garewai nian. Feliciano Venâncio Belo, GMN.